Cnesu'r dŵr, ia. Ti'n gwrdd yma? Mewn teciall. Decall mawr. I gnesu'r dŵr. Dio fwy na i chi yndi. Does am trydan o gwbl anna fo rydw i gnesu fo ar y grat. Da chi eisiau cwblau godi'r teciall? Mae siôn yn gallu gario. Dim eisiau rhaid y dillad yn y dŵr. Sebon coch, ia. Dim yna le yn y top i gadw'r sebon. Dim eisiau dal y bwrs sgwrio. Gewch chi o glur sebon coch hefyd i weld os da chi licio ogla neis. Coch hefyd i olchi gwallt a i olchi corff a'i dillad. So gyda chi ogla sebon coch yna chi gyd. Ac os newch chi edrych yn ofalus, fel da chi'n troi, mae'r dŵr yn dod allan o'r gwylod i fewn i'r twb. Ti eisiau troi a troi, nes bod y dillad yn dod drwad o'r ochr arall a bod y dŵr yn disgyn i fewn i'r bwcad. Ac eto. Dwi'n licio gwneud hynna trwy bora? Bysach ti? Un arall. Oops, did this go sick?